Good evening. Hi. Sulat ka? Marunong sulat. Number 1. 2. Count B? Hold down sulat. Uy. Yay, sulat ka, Marishin. Say hi, B. Hi. Hi, tita. Say hi, tita. Hi. Hi, tita. Smile daw, B. Ganda lagi na yung bag. Kasiksi ba? Siksi man kayo na, oh. Say hi. Nagsulat na po siya. Bye.